Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Funso likuchokera kwa munthu amene pofunsa wadziwulula kuti ndine munthu osazindikira, ndikusowa kuzindikiritsidwa chifukwa ndili kuno ku South Africa kudzagwira ntchito zina, koma ndikumva kuti mu South Africa muno muchitika msonkhano akuti wa G20, zikwangwani zili paliponse, ndipo vakabu tinkatero lulokwa ndi vakabu ndiganiza kuti anyamata ma 2000 simunayione kudalilokwa ndi vakabu ku Malawi. Polisi imayimirira ndi Land Rover atavala uniform zawo zakabudula masiku amenewo, nkuyamba kutola mmodzimmodzi kawale imati zi mchesi inkati zi biwi imakhumata. Masiku azaka zimenezo mukangoti lokwa ndi vakabu palibe amene ankatuluka wamba. Lero yakuti yagundika lokwa ndi vakabu ku South Africa chifukwa chakuti kuli msonkhano wa G20. Koma pofunsa mbaleyo akufunsa ngati kuti mwina ndifunse ngati mbuli munthu osazindikira, ndinosazindikira ndithu, ndikusowa brother Twaibu mundithandizire kodi akati G20 ndi chani. Mawu okhawo m'bale wanga mmene wangoti G20 ndi chani, ndekuti iwe ndine ni mabulutudi, chifukwa munthu ophunzira chaka chino simungamuuze za G20 nkukhala kuti sakuyidziwa. Ayenera kuyidziwa chifukwa mukangoti G20 ndekuti mukulankhula za mayiko olemera okwana 20 a dziko lonse lapansi. Akamakumana kokumanako kumayenera kukhala kuti msonkhano wa anthu olemera am'mayiko kapena mayiko olemera akukumana. Sono mukangoti G20 mwanjira ina, G amayimira gulupu 20 ndi chiwerengero cha mayiko amene apanga gulupu 20 nje amangoyitcha kuti G20. Gulupu 20 ya anthu olemera kwambiri ndamangoyitcha kuti G20. Munafuna kudziwa chilembo chakuti G chikuyimira gulupu, ndithu chimayimira gulupu. Ophunzira onse akudziwa kuti G uyu amayimira 20. Koma ndi chilembo chomwechi cha G chachikulu chimene mumachipezanso pa G okamba nkhani za God amene ndi Mulungu kumwamba. Ndi chirombo chonse chomwechi cha G chimene chimanena za God wa dziko lapansi kapena kuti Mulungu wa nthawi yapansi pano. Chilembo chake nchomwechi cha G. Koma alembi olekanalekana akatenga chilembo cha G ngati G yo akufuna kutchula Mulungu amayika chilembo chachikulu. Tsono mukayang'ana G uyu wa 20 abwerekera chilembo chachikulu chimene nthawi zonse ngati mukutchula God Almighty mumayika G wamkulu amene ma-G azinenero zina zonse zoyamba ndi G ngati simukunena za God kawiri mumayikapo G koma wang'ono. Koma G amene amakhala pa 20 amabwerekera G yemwe uja amakhala pa God. Pali kazunguzungu amene akuchitika pamenepa, pali kambisalirano amene amachitika pamenepa. Mukangonena kuti G apa akufuna kukupasani kuti gulupu ya mayiko okwana 20. Koma G yu kumayikoko ndimafuna muyambe kumva chichewa.
G ku dziko limene lasankhidwa kuti likhala mu gulu la mayiko olemera nkulowa nawo mu group of 20. Amene mukulowa mgulupuno mumayenera inuyo kuuzidwa zimene G uyuyu amatanthauza. Mwachisanzo, G ameneyu samaoneka ngati G oyimira gulupu ku dziko limene lasankhidwalo lalemera nde likulowa nawo G mgulupu la mayiko olemera. Mukalowa mgulupu la mayiko olemera mumayenera inuyo kuuzidwa tanthauzo la G kuti G nchifukwa chani anayika wamkulu. Musayiwale kuti tikunena za mayiko 20 olemera, kumene kulemerako ndikuti kumakhala kutsogolo kwakeko tikunena za ndalama, imene ndalamayo ndiye mulungu wa nthawi yapansi pano amene akutsogolera chilichonse cha ku dziko lino lapansi kuyimira ngati God. Ndiye ku secret society m'mayiko achumawa akamasankhidwa amafotokozeredwa bwino za G uyuyu, kotero kuti G payekha si mmene inu mukumuonera kuti akuyimira gulupu aya. Koma mukatuluka kunja kuti mukupita ku sukulu mwasonkhanisa anyamata asukulu ndi akufuna kupaseni tanthauzo la G20, akuza ndikuti G ndi group of 20. Mukamfunsa Malawi amene sali nawo mgulupu, mukamfunsa za G Malawi akuyankha ndikuti ndi group of 20. Tili ndi mayikowa amayikana m'makategole pa nkhani za chuma, kotero kuti pali mayiko amene amalowa nawo mu G koma amasankha, ndiye pali G12 mukachoka pa 20, ndiye pali G10 mukachoka pa 20. Koma gulupu limene limadziwika bwino kwambiri ndi G8, amalekeza pamenepo. Group of 8 kapena kuti mayiko olemera kwambiri okwana 8, ndiye mukachoka pa mayiko olemera kwambiri okwana 8 imene amayitcha kuti G8 amakakupasani G12, ndi pamene mumapita pa G20. Pakadali panopa analekezera pa G20. Pamenepa pamakhala kusabulana, ena kulowa pachoka nzako pali malo, pamene mayiko aja GDP yawo ikutsika amachoka, GDP yawo ikamakwera amakhalabe mmene. Mwachisanzo, ku group of 20 lidala ndi America, ndi amene GDP yake imaposa mayiko onse amene ali mu gulu limeneli. Choncho G amayimira group panja pano, koma mukapita mkati kuti sopano mukusankhidwa inuyo dziko lanulo lakhala lolemera, ndiye mukulowa nawo mu group of 20. Okusankhaniwo amayenera kukutanthauzirani G kuti sakuyimira group koma akuyimira God of 20, God of 8. Ndiganiza kuti muli ndi ine ndipo mukhale pomwepo. Ndikuyankha funso limene lachokera kwa nzanga Bulutu, ndiganiza kuti nayenso ndi wa standard 3 chifukwa G20 sakuiziwa, ndi amafunsa kwa Twaibu. Tatiuzeni brother Twaibu, G20 njani? Kuyankha kwanga mu mphindi ya nambala 9 ndikuonjezera kuti mkumano wa mayiko amenewa akamakakumana, mkumano umakhala ndi agenda yoonekera ku dziko ku group 20, ndi amakhala ndi agenda imene imaonekera kwa China ka G. Mwachisanzo, msonkhano umene ukuchitika ku South Africa wa mayiko okwana 20 olemera amene akukumana ayika mawu akuti bow to money not to God.
takhalani pamenepo anyamata a Mulungu, anyamata amene mukusakasaka kulowa ku ufumu wa Mulungu, muzilandira nawo ziziwisozi. Ziziwiso izi musamazitaye chifukwa zitithandiza kutukula chitsogolo cha moyo wathu wauzimu ndi kudziwa pamene pabola mpanda, pamene pafewa mpanda, pamene paphweka mpanda. Muzizindikira kuchokera m'mayankho omwewa. Tsono mundimve, musawupepuse msonkhano wa mayiko 20 olemera umene ukuchitikira ku South Africa. Amusankha South Africa chifukwa chake nchani? Ndidanena kuti kuchokera tsopano zinthu zambiri zochitika za dziko lapansi polingana ndi New World Order zizichitikira ku South Africa. Inu anyamata amene mwakhala mukuyenda nane ma audio ndinu mboni. Ndidanenapo za dziko la South Africa. Lero msonkhanowu sikwenikweni kuchitikira ku mayiko osauka ku Africa, koma lero wabwera ku South Africa, ku dziko la Africa, kuzachita msonkhano wa G8. Ndekuti mu South Africa mubwera mayiko okwana 20 olemera kwambiri, mangulumuzana oyimira mayiko 20 olemera kwambiri akukaponda ku nthaka ya Africa. Daniel adafotokozapo za fano ndi ankatiuza za dongo lophatikizika ndi chitsulo kumusi kwake. Watch carefully and listen attentively. Daniel ankatipasa chitsulo chosakanizika ndi dongo kumapazi kwakeko. Listen attentively, please, and listen carefully. Muyendanane mukapita pa chisumbu cha Patimo mukampeza Yohane akufotokoza nkhani zikulu mu buku lotchedwa Chivumbuluso mu chapter number 13. Koma mukachoka kumeneko muyendenane mukapezeke ku Genesis chapter number 11 kumene mukayipeze nsanja ya Babulo. Kodi muli pomwepo? Muyenera kuyiona nsanja ya Babulo. Ndi mkukuluzi wakale kale umene Satana wakhala akuumba ku dziko lapansi. Kotero kuti mukangomva G20, don't underestimate. Imene ndi New World Order. Imene ndi Tower of Babel. Ndibwereze, mukangomva kuti G20 ndi Tower of Babel, don't underestimate. Mwasiya anthu ophunzira azichepesa izi. Koma ife amene tikuyang'ana chitsogolo kubwera kwa Yesu ndi kusakasaka kutha kwa nthawi ya pansi pano, misonkhano ngati iyi ikutipherezera zimene Revelation chapter number 13 adanena, zimene Daniel adafotokoza, komanso zimene buku la Genesis chapter number 11 anafotokoza. Ndithu mayiko 20 amenewa ndi opsa chifukwa chake nchani. Mayiko amenewa ndamene ndinganene kuti it's the international monetary system ndimene ikukumana. Mumve, this is the international monetary system ndimene ikukachitika kumeneko. So sayiwala chapter number 13 akutiuza za chimaliziro cha nthawi ya pansi pano kudzera mboma la chirombo ku dziko lapansi. Choncho anthu amene mukufuna kudziwa G8 ndikupaseni mbali ziwiri. Mbali yoyamba ndi bungwe loonekera panja limene limasonkhana mwa njira ina. Amenewa ndi mayiko 20 amene ali olemera kwambiri ndamene amakumana kukambirana nkhani za monetary system ku dziko lapansi.
koma chimene chimandipanga ine ndi chimene chikundipanga ine kuti ndiyankhe funso lochokera kwa bulutu mnzanga lofunsa ngati sakudziwa chochita kuti kodi brother Twaibu mungatiuzepo chani za G20. Ndeso pano kuyankha kwangako ndikuyankha kuti mudziwe chimene chili kuseri kwa G8. Tamverani. Mkumano umenewu ndi Tower of Babel chifukwa ndi nsonga yosongola system ya ndalama imene ili patsogolo kusintha dziko lonse lapansi kulipitisa ku New World Order. Ndipo mkumano uwu ndi mkumano opsa kwambiri umene ukuchitikira ku South Africa ku nthaka ya Africa. Mkumano uwu ndi opsa kwambiri chifukwa ukuchitika kota yosiriza titasala pang'ono kuti atsegulire zitseko za New World Order. Kotero kuti umu muli budget ya mmene ayendetsere New World Order. For your own information, kumeneku Lucifer wasika kukachita hachi msonkhano umenewu. Mchaka ndi nkati ndisadayankhe audio iyi. South Africa. Ukadadziwa South Africa. Joburg. Ukadadziwa jo. Ninkhani usausa ana Mulungu. Lucifer akubwera kuzachita hashi kuzakhalira mwatsoka uku ku G8 ndi kumene ataphwanye mazira chifukwa uku kukachitika budget ya nsonga kapena nsanja ya Babelo imene yakhala ikumangidwa ndipo yamangidwa ndipo ikuonekera. Kuti niyo mukamvesese kuti chimene ndikunena ndi chani, ndikuwuzeni magulu amene akupita kukasonkhana nawo ku msonkhano umene. Number 1, International Forum ayika choncho pa maagenda awo zili pa mtetete ngakhale ku notes za ku LCD. Mind you, be careful. Zili panja zochitooneka. This information ndaitenga kuti ku LCD. Mkumanowu gulu loyamba ndi International Forum. Yakati International Forum akunena G20 mayiko 20 amawatcha kuti International Forum, G20 International Forum. Ndikuti gulu loyamba limene laponda mu South Africa liponde mu South Africa ndi limene. Musaiwale kuti chuma chonse cha dziko lapansi chili mdzanja lachi la Lucifer. Mateyu chapter number 4. Ugwade ndikupasa chimene ufune. Ndikuti msonkhano opsa okambirana za chuma chimene chili mdzanja la Satana chimene alamulire nacho dziko ndi New World Order ukuchitikira ku South Africa. South Africa mwana wanga. Guru number 2, the Satanic Forum. Sizizateka ndipo sizizachitika kuti kumene kuli G20, G8 akamakumana mayiko magulu amene ndikuatchulawa amayenera kukhalapo. Tsono tamverani. Ine ndikudziwa bwanji information imeneyi. Musaiwale kuti amene ndikuyankha funso lakuti G8 ya ku South Africa nchani ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali amene ndakhala ku chipembedzo cha Satanachi 17 years. Ndipo ineyo ndachitapo attend ma meeting 6 a G20, ma meeting 4 a G8. Chifukwa kambaka kuti kumene kuli G8, G20 akamakumana magulu ndikufuna kuatchulawo amakhalapo. Ine ndinapezeka chifukwa chopezeka mu gulu limodzi limene ndili tchule pa magulu atatuwa kapena 4. Ndiye ndibwereze gulu loyamba limene likupezeka mu South Africa mu G20 iyi
ndi limene likutchedwa kuti the International Forum. Number 2 mmenemu mupezeka Satanic Forum. Number 3 Religion Forum. Number 4 Satanic Families. Zivute zitani magulu amenewa amayenera kukapanga nawo meeting ndipo amapezeka no matter what it is. Mukauze, mukafunse ngati muli ndi nthumwi zanu zimene zikupita nawo zikakupasireni zokambirana zonse ndipo akajambule mpaka ma meeting a closed door amene amachitika usiku. Ndithu magulu awawa amayenera kupezekako. I've got the evidence and the tangible evidence. I can explain. Let me explain. Satanic Forum ndi gulu limene limakhala kuseri behind the screen kuchita control the international monetary system in the world. Ndipo mu Satanic Forum ndi mmene muli the 5 top secret societies amene amachita control dziko lonse lapansi. Iwowa amazichemerera kuti we are controlling the world behind the screen. Choncho this Satanic Forum ikuyenera kupezeka nawo mu gulu limeneli, ndipo ili konko pamene azitsegulira msonkhano wa G20 ku South Africa. Gulu limeneli limakhala pomwepo. Now kuipa kwake nkuti kwa Satanic Forum ngama kafuna yani ku G20 pakuti awa ndi anthu olemera akungokambirana za chuma. The Satanic Forum iwowa ndi achayi ache amene anayika G ku 20 G ku 80 chifukwa G akuyenera kuyimira God. Now ngati mukunena za God imukumpeza ku G20, 20 imukumpeza ku maiko olemera kwambiri, ndikuti kulemera kokhako kukukupasani chuma chimene ndi mulungu wa nthawi ya pansi pano chimene chinapangitsa kuti kunsonga kwa mafolamu okumana andalama International Forum akayikeko G20 group of 20. Simunamve ndibwerere bulutu kuti ndikufotokozereni mumvesese. Magulu amenewa akuchita form according to my information imene ndinakayipeza pokhala nawo mmodzi wa mamembala a Satanic Forum. Ndidapeza kuti G20 sinkatchedwa G20 ayi, imachedwa International Forum mpaka pamene padapezeka kuti ndalama zonse zikuchitidwa control behind the screen kuli anyamata Satanic amene ndi akuyang'anira chuma. Anabwera kuzanena kuti chumachi chiyenera kukhala mulungu wa nthawi ya pansi pano, ndi adachosa ayi ndi kuyikako G amene inuyo akupasani group of 20 group of 8 koma eni yakewa akufuna kukuwuzani kuti God of 20 God of 8. Ana mulungu gulu limene la Satanic Forum lili komweko. Pamene ndikunena pano ndege zakweredwa, matikiti akweredwa, chilichonse chadulidwa kale ulendo kupita ku South Africa. South Africa kuli ndi tsoka chifukwa gulu lachitatu limene likupita kumeneko ndi gulu limene limachedwa kuti the Religions Forum. Sakumva munthu mukhoza kukhumudwa kwambiri kuti ku G20 kukupita soma president amipingo akupita kumeneko. Mtachita tsoka a president anu achi apita nawo. Ndikunena a president azipembedzo amapita kumeneko chifukwa ma president azipembedzo achi amakakhala mu Religions Forum. Ndifotokoze kuti nchifukwa chani kuli Religion Forum, koma musaiwale kuti pamene azipembedzo akupita nawo kukapanga nawo meeting ya G20. Ku G20 ko kuli title ya
msonkhano wonse, ndipo title imeneyi yakhala ilipo m'misonkhano yonse. Amayika mawu akuti bow to money not to God. Panayenera ndithu munthu wina osaphunzira kuti afunse ngati akufuna kumvesesa za G8 mwina kuti chivumbuluke chimene ndikufuna kufotokoza panochi. Tamverani, ndinene mobwereza kuti maiko onsewa amene mukuwamva kuti G20 akupita kumene kukuwa, gulu lina limene limapezeka nawo kumene kuku ndi gulu la Religions Forum. Kunja kuno kuli forum yachipembedzo, Religion Forum. Ndi Religion Forum imakachitako chani ku G20 pakuti uku nkongokambirana za ndalama. Nanga achipembedzo amakafuna koja pakuti tikunena pano amene wabuka kale mahotela, magalimoto makahaya, chilichonse business ili tayari apanga kale chilichonse, ndege abuka kale. Ma Religion Forum asogoleri a mipingo a dziko lonse lapansi ndimakumbukira tsiku lina ku msonkhano umene wa G20 Lazarus Chakwera ali president, we met there. Sakumva munthu anali wa Assemblies of God, ndipo asogoleri ma president oyang'anira a mipingo ya dziko lonse lapansi amayenera kupita nawo ku G20. Musayiwale ndakupasani Revelation chapter number 13 komanso Daniel chapter number 2 kumene taliona fano lokhala ndi miyendo yophatikizika chitsulo ndi dongo. Chinayenera chitsulo ndi dothi chiyende chitsulo chidzaponde dongo mpaka pamene chikayambe kusakanikirana kukokoza mitundu yonse ya dziko lapansi kuti akayiyike limodzi mu International Monetary System of the world in order to build the Tower of Babel. Kotero kuti Babulo akumangidwa, Babulo akumangidwa. Koma tsiku lina musayiwale tidzayenera kuyimba nyimbo Babeloni agwe agwe. Tsiku lina Babulo mukumuonayo adzagwa ndithu, chifukwa kumwamba kuli Mulungu amene akuyang'anira chilichonse mpaka G8 akuiona. Chinsinsi chakuti tawa ya Babelo ikumangidwa, akuchita build the entire system of the new world order. Ndimene kukachitika kumeneko. Sono iyi simadziwika bwino, koma imene ndi G8, imene ndi Tower of Babel, imene ndi chimozimozi kuti mukunena za new world order. Sono ndinanena kuti gulu la nambala 4 limene lipite nawo kumeneko ndi satanic families. Makosana muziko la South Africa msonkhano ma satanic families amene akupita kumeneko pali ndandanda wawo, chati chawo chatuluka kale. You can be very disappointed if I list that chart. Amene akupita nawo kumeneko amene watikunena ma satanic families. Osamangonamizana atu hayi, mutha kuwatchulawo kuti nda sataniki, mutha kunditchula ine kuti ndi wa sataniki, koma inenso nditati ntchule ndingatchule anga kuti nda sataniki with the tangible evidence. Mpaka na listiyo ndikhoza kuyitulutsa chifukwa akupita komweko. Koma satanic families iyi musachite naye masewera, chifukwa amenewa sanyoni akupita kumeneko. Ndanyamata olemera kwambiri akukasonkhana kumeneko, kukapezeka china Glazer family akukapezeka kumeneko. Si zinthu zophwekayi zimene zikuchitika kumeneko. Amenewa amayenera kupita ma satanic families. Ma satanic families ndekuti tikunena nzika za chipembedzo cha Satana ku dziko lapansi zimene zinatenga maufumu ku chipembedzo cha Satana ndizolemera kwambiri. Ma satanic families muli masulutani amene akupita nawo kumeneko. Muzimva masulutani chakuti chakuti
chakuti trillion dollars akupita nawo kumeneko. Magulu olemera a dziko lapansi koma ndi mamembala a chipembedzo cha Satana akupezeka nawo mu South Africa. Kotero kuti pakadali panopa South Africa ikuchitidwa visit ndi Lucifer. Ndi chifukwa chake mwaona kuti ndaini akadziko aenda kugwira aliyense wamamina, aliyense usauka, aliyense ovala katrauza kothina, aliyense ometa mbali, aliyense na munthu ongoyenda mu South Africa sanabisale pabwino wagwidwa. Tikunena pa South Africa yabalalika, anthu akuyendera mbali, atsekera kundende, azatsegulira mpaka G8 G20 idzati. Choncho ndakupasani chithunzithunzi chimenechi, sotadikira ndikuze. Kodi religion forum akukapanga kujani kumeneko? Mu G8 zivute zitani, mu G20, mu msonkhano wa G20 zivute zitani. Muyenera kukhala interfaith forum. Imeneyi chimene imapita nayonso kukakhazikitsa ndi kukapempha kukatenga chithandizo chokhazikitsira mfundo za chipembedzo zogwirizana ndi New World Order zimene chipembedzo sichingangozinena. Chiyenera kuti chipembedzocho chikhale ndi ndalama, ndipo ndalama zakezi amayenera kuti akakhale nawo pa meeting imene akukambirana za chuma cha dziko lonse lapansi. Mwa njira ina ndiye kuti the religion forum ikupita kukalowa nawo mu international monetary system ya dziko lapansi. Chakanima chenjeza kotheratu kuti Eferemu waphatikana ndi mafano, muleke bwanji Eferemu. Chipembedzo sichiyenera kukhala nawo mu interfaith World Council of Churches, chifukwa it's a must. Inuyo achipembedzo ngati muli nawo mu international mu interfaith kapena kuti mu World Council of Churches, ngati muli mgulu limene lolo, ndi chikakamizo kupita nawo ku G20 kukamanga nawo nsanja ya Babelo. Choncho chalichi chanu ngati chinalowa nawo mu interfaith, chipembedzo chanu ngati chili mu World Council of Churches, ndiye kuti ndi membala wa msonkhano wa Satana umene ukuchitika ku South Africa. Kaya inuyo mufuna munachikonda chali chicho chili ndi zolembera, kaya aneneri anu ndi ndani, kaya mabuku anu mmati ndi angati, kaya mabaibulo mmati ndi angati, kaya aneneri ndi angati, kaya chipembedzo chimasunga sabata motani, kaya chimasunga mfundo zakapembedzedwe za mtundu wanji. Koma ngati chipembedzo chinapanga mistake ndi kulowa nawo interfaith, chikupita nawo ku G8 ku, ndipo ndi member wa chipembedzo cha Satana. Chifukwa uku amakakambirana ziti, bow to money not to God. Sakumva munthu. No wonder lero mumapeza kuti zipembedzo zanu sizikulambira Mulungu, zikuchita bow ku ndalama. Sakumva munthu. Zinganamizire ngati zikupembeza, ngati zikusunga Mulungu, ngati zikusunga malamulo zonama. Zipembezozi zimakhala zikuchita bow to money not to God. Chifukwa ngati munalowa nawo mu international interfaith forum, kapena ngati munalowa nawo mu World Council of Churches, kapena ngati inuyo muli mu religion forum, ndinu mamembala achipembedzo cha Satana. Ndipo mukumene koko mfundo zimene mumakambirana, bow to money not to God. Sakumva munthu. Mukayang'ana mipingo yambiri, chifukwa chani ndalama ikuoneka kuti ndiye yatsogolera chipembedzo ku dziko lapansi. Ndi zimene amakatikakamiza, ndi zimene amakakamiza, ndi zimene amakafotokozera, ndi zimene amakaphunzitsa kuti bow to money not to God.
Tsono mukangoiona G8 musaone kuti basi maiko 20 olemera kukakumana ayi. Kuli agenda iyi, bow to money not to God. Tsono ngati dziko la South Africa likulola msonkhano wakuti mulambire ndalama osati mulungu, chokha chongolola kuti msonkhano olambira ndalama osati mulungu uchitikire mdziko lanu, pamenepo tu zinthu zapita pakuti Satana wakhala pa mpando mdzikolo ndipo labalalika. Mundivomere tsopano mmene ndikuyankha funso limeneli kuti ndanena kuti South Africa ndipo yeserera zinthu zambiri sipokhapa, kuli zambiri zichitike kutsogoloko. Chachitika nchani? Pakadali panopa president wa G8 munyengo iyi ndi Cyril Ramaphosa wa ku South Africa. President wa South Africa ndamene panopa ndi president wa G8. Chifukwa kumene kukukachitikira msonkhanoku, president wa dziko limene amasankha kukhala president wa nyengo imeneyo mu msonkhanomo. Ndi chifukwa chake mukuona kilini ikuchitika ichi. Koma let me remind you and on you, anthu aku dziko lapansi, gulu namba la 4 satanic family, gulu limeneli ndi limene limatsogola kukapanga umafia mdziko lapansi, chifukwa misonkhano yonse yotereyi imafuna ma human sacrifice. Mundilole ngone bwana, mundigendetsa ndibwereze pa misonkhano iyi imafuna ma human sacrifice. Musaganize kuti nanti ndiye sewu chamene amugwira uja ma South Africans abwerera onse aja kumanyumba kwawo, ena asowa sazapezekanso. Nyamata kumangochi pakadusa nthawi muzandithirira umboni audio ndikunenayo. Kantoletole akuchitika ku South Africa, ena asowa okondedwa anu sazabwereranso Malawi pamodzi ndi boma ndi anthu amene muli ndi abale anu ku South Africa. Mumvechi, kantoletole akuchitika lero ku South Africa, ena sazabweranso ku Malawi chifukwa kumene kukuchitika G8 kumayenera kupita the satanic family. Sono satanic families zimene amakapanga ndi kuperekera nyama ya ma human sacrifice. Chichewa chovuta chosamveseseka ndi munthu ophunzira ndi unena inezi. Koma sikuti akungokirira tauni ya South Africa, agwira aphanso. Ndipo mumve chino, anyamata akunzimba, abale yanu amene ali ku South Africa, tsiku lina nthawi ina yake ola lina lake muzamva pa khonde lina akukambirana kuti uje akuti ku South Africa anasowa sapezeka. Tiyamba kumva malekodi akuti gulu lina lagwidwali ena sazabwereranso makomo mwawo. Ine ndikulankhula bwanji zimenezi. I was a Satanist for 17 years. Ndipo ndachita nawo attend G20, ndachita nawo attend G8. I know. Ndinkakachita attend ngati munthu wophunzira. I was a member mu Satanic Forum. Ndidakhalanso member mu Satanic Family, amene magulu onsewa amapita nawo kumene kukuchitika msonkhano wa G20. Ndikuona ngati linali lofunika funsoli likadayankhidwa. Mundilole ndipumule, mukayiuze nkhandwe ndili ku Malawi. Amen.